twĩ saa 1 wa kĩokonĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũema kwĩthukĩĩsya wasya kana mawoni ma mwene nthĩ, na vala waumbũla kana nĩmeũleana na mĩao ĩla ĩkwendekethw'a ya kũlũnga makanisa. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ andũ ala methĩĩtwe maitũmwa nĩ amwe ma ateti kũlw'a nduuthĩ na kũvalaany'a mbũmbano sya kĩũteti. Meshack David ena maũvoo. Aineena kavindanĩ ka ũthaithi kanisanĩ wa Jesus Tabernacle kĩlĩonĩ mbunge kya Starehe, mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya silikalĩ kwĩthwa ĩimakonia ene nthĩ maũndũnĩ. Aiweta mo ta vulei moosa ũtongoi, makaĩkĩĩthya kana nĩmakonia mwene nthĩ kĩla ũndũnĩ. Ĩngĩ ayumbũle kana kĩla mwene nthĩ ena haki ya kũthaitha, na kanisa nĩwaĩle kũnewa yanya na ndaĩa, o tondũ ũla wandĩkĩtwe ta mwĩao katibanĩ ka Kenya. The principle of public participation is a constitutional principle. So if they want to mess up with the church, they must first of all pretend they are doing public participation. And they are using the excuse of Shakahola. Now they are using the Shakahola excuse to regulate the entire church. I looked at the draft bill. They are a little shy about taxing tithing. Yeah, but anything the church tries to do will be subject to taxation. Well, I want to announce here that as, because I hear members of Wiper Patriotic Front, and allow me to say this in church, we will and we object to regulation of the church. The freedom of worship, the freedom of worship. Remember, some of these friends were opposed to this constitution. But we went ahead and got Constitution 2010, which now guarantees the freedom of worship. So you cannot attempt to limit that freedom. Kalonzo nũũmanyĩa mĩtuo ya mang'endilĩ ala methĩĩtwe maivithũkĩa na kũvalaany'a mĩkutano ya ateti. Aiweta kana maofisa ma volisi nĩmethĩĩtwe maikwata mbau makundi aa. Sometimes the hired goons come around. Pray against the spirit of goonism. It is not good. 'Cause these days, goons take the role of the police. Or sometimes the goons are escorted by the police. Total chaos. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ aikũlya koti kũlikĩlĩĩla na kũũngamya ũomboangi wa nyũmba kĩsionĩ kya Maringo 4, vala silikalĩ ĩkwĩkwatĩwa kwaka nyũmba sya thooa mũnini. Aiweta kana aingĩ ma ene nthĩ metiwa mate na mawĩkalo. Aiweta kana kĩla mwene nthĩ ena haki ya kwĩthĩwa na vandũ va kwĩkala. Maringo 4 in the neighborhood, Bishop, as you have said, well, I need to get a fuller brief, but the issue is this so-called affordable housing coming with such pain. I give you that challenge. Look at what is possible. If need be, get legal action to stop. We know this Ruto administration does not even honor court orders. But they will get to order. They will get to honor them going forward. Let us go to them. Put everything on record so that even if they come and make people homeless, we have a list that will be compensated in law. But before that happens, stop them. You know, you don't want to demolish and make people homeless. By the way, is an Article 43 right. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũma pole syake kwa mĩsyĩ ĩla ĩnakũnĩkie ĩtina wa mbanga ya mwaki wafuata Nyayo. We've all been going through some challenges, but we thank God. And so, while we are doing that, the rest of us are going through tremendous challenges. Fuata Nyayo in the neighborhood had a bad fire. Does any of you know about that Fuata Nyayo fire tragedy? Unawajua, si ni majirani zenu, sio? Twawapa pole, all will be well. Maybe one of these days we can arrange and just come and visit them quietly. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Amwe ma atongoi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya East nĩmaisye nĩmeyũmbanĩtye kũaanĩa ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ yĩtw'ĩke isio ila ilĩ sya kĩũteti, ila nĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West. Matongoew'e nĩ minista wa ũthũkũmi wa silikalĩ Geoffrey Ruku, nĩwaelesya kana mayĩtĩkĩla ũteti kũkusĩĩawa kĩsionĩ kya Kĩĩmanĩ o maendee kũvathũlwa maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. Ruku easya kana kĩsio kĩĩ nĩkyaĩlĩte kwĩvanga nesa maũndũnĩ ma kĩũteti na kumanwa na ndeto iteũkĩtwaa na mbee kana kũsisya mawendi moo maineene kanisanĩ wa Kangaru. Ruku nũkũlilye ene nthĩ maeke kwĩthukĩĩsya ateti ngalĩkonĩ ya ũlei ala meũmena President Ruto na mĩvango yake ya maendeeo. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Full Gospel Kangaru, kauntinĩ ya Embu, atongoi aa matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩmatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kĩla maweta ta ũkũthĩthya kĩmena katĩ wa ĩlembeta ĩĩ ya Mount Kenya na silikalĩ ĩla ĩ ũtongoinĩ. Na mtu asije kutuambia ati yeye ndiye kingpin wa mlima. Si ndiye alikuwa anasema kura ya Mbeere ni yake? Watu ya Mbeere walimwambia mchana. Walimwambia peupe. Ng'o. Kwenda kabisa. Si ndio hiyo? We must liberate ourselves as the people of Mount Kenya East. And the time of liberating ourselves is now. Is now. Because Riggy G, he has organized hatred against a government which is helping us, ati tumfuate. Hatutaitikia. Mwana mũrambĩgua ii? Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmathingĩlĩla kana nĩ ĩvinda ya ĩlembeta ĩĩ ya Mount Kenya kwĩyũngamya, na ĩngĩ masya kana nĩmeyũmbanĩtye kũaanĩa ĩlembeta ĩĩ ethĩwa ve vata nĩ kana kwete ũseo wayo na kũendeea kwĩthĩwa silikalĩnĩ. Na hawa wakae tuko na mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima, tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East, na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Mnanielewa? Yes. It can't be. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices ambazo zimefanyiwa watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na Wakikuyu. I will say that mchana peupe. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ ya Embu, Cecily Mbarire. Going to chart our own political destiny as a region. We have a deputy president who is a member of our region, wetagwa Professor Kithure Kindiki, ambaye tunamwambia yeye ni fire, ni fire, si fire. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Twĩsonga na mbee, mayĩthya kĩthitũ kya ovisi matukũ 11 ma mwei wa mũonza mwakanĩ ũũ, kĩvalũa kya mbee kya mwene kĩvĩla mweũ wa makomishona thanthatũ ma nzama ya IEBC kyaĩ kũtwaĩĩsya maũsakũani manini. Kĩvalũa kĩla kĩoneka kĩnaemie nzama ya IEBC kwĩanana na ene ianda kĩvathũkany'o ala manakonetw'e maũsakũaninĩ asu ma matukũ 27 mweinĩ mũvĩtu. Matongoew'e nĩ ateti ma ngalĩko ya ũlei vamwe na asyaĩĩsya me mwanya na makundi ma kũkitĩa aki. Ene ianda asu nĩmanatetie kana maũsakũani asu manausũĩtwe nĩ ũng'ei wa kura na kũtũlwa kwa mĩao ya katiba ka Kenya, kĩndũ kĩla mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu Erastus Ethekon ũnavyaĩe ĩtheka kyumwanĩ kĩĩ. Mũlei Mũlinge na livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Myei ĩna na nusu ĩtina wa kwĩthwa kĩthitũ kya ovisi kĩvalũa kya mbee kya kũtwaĩsya maũsakũani 24 syumwa itatũ mbĩtu nĩkyo kyothothete kũkoselwa vanene kwa nzama ya imbya ya IEBC. Mũsitalĩnĩ wa mbee nĩ nzama ya kũkitĩa haki sya ene nthĩ ya Kenya Human Rights Commission, ĩla kwĩsĩla ũmwe wa komishona mayo ĩnawetie maovisa mayo nĩmasiĩĩwe kũlika nthĩnĩ wa ilĩ sya kĩtuo sya kũkũnĩa kula kĩlio mbungenĩ kya Mbeere North kauntinĩ ya Embu, vala ngalĩko ya ũlei ĩnakwatanĩte mĩmeo na ngalĩko ya silikalĩ, vamwe na wodinĩ ya Mumbuni North kauntinĩ ya Machakos ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. The commission monitored these by-elections and they were kept out of two tallying centers, Siakago Primary School in Mbeere North and Mumbuni North Ward. They were kept out of those tallying centers, and therefore we cannot make a decision on whether the elections were free and fair because we were denied entry. The commission documented 57 violations on the right to life. And the period under review saw an affront to this right, especially between the months of June and July during civic unrests. The commission also calls on IPOA, that's the Independent Policing and Oversight Authority, to expedite investigations into enforced disappearances, torture, and the deaths of citizens in custody, and recommend charges against officers accused of extrajudicial killings. Ũsakũani nĩ mũnini wa Kasipul kaũntĩnĩ ya Homa Bay, vala bodi wete wa kyama kya ODM na mũteti wĩyũngamĩtye Philip Aroko manakwatanĩte meme masindana kwa ũvakuvĩ. Nzama ya IEBC nĩlasimĩkie kumya aĩlĩ vainĩ wa silingi milioni 1 kĩla ũmwe kumana na kwĩtha matũlile ĩmwe mĩao ya ũsakũani ĩvindanĩ ya campaign. Ĩndĩ amwe ma asyaĩĩsya ma mwanya ma ũsakũani ũsu methĩĩtwe maiteta kana ve mĩao mbeange yavunziwe kumana na andũ kauta kwĩthĩwa matiiwe nĩ thayũ na angĩ kũũmĩw'a ĩvindanĩ ya kambeini ĩsu. Kũvikĩa mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma kũkũnwa na kũũmĩw'a na mũsikalĩ wake kũvenwa ĩvuti yake ĩvindanĩ ya kũkũna kula sya ũsakũani ũsu wa Kasipul. Asyaĩĩsya ma ũsakũani ũsu vamwe na ateti ma ngalĩko ĩla imeteta kana ateti ala makonetw'e maĩle kwĩthĩwa makũniwe mũũngũ ũsakũaninĩ ũsu. The current chair of IEBC is from Turkana. If he conducts free and fair elections, I'll be the first one to propose that he becomes senior counsel from Turkana. So it's a matter of merit. We should go for meritocracy and be able to dig in for that. Methĩĩtwe maiteta kana masyĩtwa ala mũteti wa kyama kya UDA masembane ma ũmbunge wa Mbeere North kaũntĩnĩ ya Embu, Leo wa Muthende watũmĩaa timo weyendekethĩte mo registanĩ ya nzama ĩsu ya IEBC. Na kwoou ndaĩ na ũthei wa kũũngama ũsakũaninĩ ũsu. Ateti ma ngalĩko ĩla ĩmeneethĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa nzama ĩsu ya IEBC, maiweta ĩyaĩ ngũnũ kũendeesya ũsakũani ũsu wa Mbeere North na Malava kaũntĩnĩ ya Kakamega. IEBC, we know as it is, is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale yalifanyika hapa Mbeere na Malava, criminal. The chairman, first of all, anakilia mtu ambaye is not even, amekuwa mlaghai kwa majina yake hajulikani. They don't know the man who won in Mbeere, jina lake ni lipi. He had renounced his name. The wrong voter turns up to vote for himself, to declare himself a candidate. Therefore, the IEBC chair is culpable. 600 million has been spent kutafuta kiti ya MP. 600 million. In normal circumstances, au nimeomba kura, we spend Karemba Uteti wanatumia kama milioni 10 kutafuta kiti ya huko constituency. 600 million means 60 members of parliament. Ile pesa imetumika hapa mbele. Katĩ wa atongoi aa ma ngalĩko ĩlĩ, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũnawetie kana IEBC ĩyaimbie na ĩvuso yĩthĩanu ya kwaka ũĩkĩĩku kũla kwĩ ene nthĩ na ateti aa ma ngalĩko ĩlĩ kwĩsĩla mosakũani aa manini. Kĩndũ kĩla manawetie, IEBC nĩnavalũkilye Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ayonany'a nzika kana nzama ĩsu ĩlekele kũla kwĩ President William Ruto. Ĩndĩ ayonany'a mũĩkĩĩo kana kĩu ti kĩsiĩ kyoo kwĩnũkya President William Ruto masembanĩ ma ũpresident ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Tumekuwa kule Malava juzi Kakamega, tulitembea kule Mbeere, tukaenda hadi pwani Magarini. Wakenya wengi wamesema hii serikali itakuwa ya one term. The mountain had decided ya kwamba kura yake itaenda kikapu mo. This election that is coming, I want to assure you, Doctor Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mlima itaenda kikapu moja. One. Hapa Ithanga, MCA Mkamba, naomba, sitaki akuwe peke yake katika assembly. Tunataka Mkamba hapa Ithanga tumpatie tikiti ya DCP, achaguliwe pamoja na cousin zake, tutembee pamoja. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Ona ũu wĩ vo, nthĩnĩ wa ũmbano wa ene ianda kĩvathũkany'o, mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC Erastus Edungu Ethekon nũnavie etheka ũtethekani wa nzama ĩĩ kwĩtha yeekĩa ũkalĩko ũmwe. Mwaka ũmwe na nusu ũtiele mbee wa ũsakũani mũnene kũtwĩw'a nzama ĩĩ yoneka kwĩtha yĩna kĩvalo kĩnene kya kwĩthambya nĩ kana kwĩyĩkĩthĩsya mosũngĩo mena ũĩkĩĩku na matonya kũĩkĩĩka nĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. We must defend our multi-party democracy that is now under existential threat from this rogue regime. we witnessed in the recently concluded shambolic 27th November 2025 by-elections that the chairman of IEBC, and I was very surprised on Monday, I think the 8th, listening to Chairman Ethekon saying that elections cannot be stolen in Kenya. It's an impossibility. Elections were not free and fair. They were heavily rigged in favor of state-sponsored candidates, and they were tainted by violence, mostly from goons, state-sponsored goons, and backed by the police, intimidation and corruption. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa Athi Mutha Maketi nĩwanengane ĩvinda ya mĩthenya mũonza ndĩthya ya nzou na ĩla yĩthĩĩtwe ĩivithũkĩa ekali ma wodi ĩsu ĩvetangwe. Kĩĩ kĩyũka kavindanĩ kala kũnakũsĩĩwe wa kelĩ mũvĩtu masaanĩ ma wĩoo vala mũndũ mũka wavithũkĩiwe na ooawa nĩ nzou, na kĩĩ kũete wia mũno katĩkatĩ wa ekali ma kĩsio kĩĩ. Aisye ethĩwa nzou iivetwa kwa mĩthenya mũonza, nũkũtongoesya ene nthĩ kũatĩanĩa nĩ kana manewe ũsũngĩo wa kũtũa. Onesmus Kyalo ena maũvoo. MCA wa Athi ĩla ĩ Kĩtui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui Mutha Maketi nũmya wĩtano kwĩ mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ũkava wa Mũtomo ũvetange ndĩthya ya nzou na ĩla ĩvithũkĩe ene nthĩ na kũaa mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩ ĩyoo, vala MCA ũkũweta kana mĩthenya mũonza yathela nzou isu itavetetwe kuma wodinĩ ĩsu nĩmekũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũsukumĩa kĩĩ kwĩanĩsw'a. Nzou isu siendee na kũtatĩsa na nikĩlile sikuĩte waya ĩla andũ ma KWS nĩtwamanengie mena kĩtheka kĩla kyoo, nayo andũ makwa mena kĩtheka kĩla kitũ, na kĩtheka kĩla kitũ. Ĩla mbavonye ndikũnĩwa kula nĩ nzou, andũ makwa ala mangũnĩaa kula nĩnaneeneie vu nasya kana nĩmo maendee na kũũmĩa. Na ndatĩkanĩ ĩsu tũnaneena, namina maũndũ ma Jamhuri Day, nĩnaendie kũsutĩa nthĩnĩ wa kwĩsĩla mũkuoni mana ngalĩ yakwa, nĩneethĩa nzou kalivu 30 na kĩndũ siendee na kwananga mĩtĩ ila siĩte malĩu ma andũ maku, na andũ maku o na ũmũnthĩ maiketha kĩndũ. Na nakũlya-ĩ, yo maũndũ ano-ĩ maikũnwa mũnene wa KWS ethwa va? Nĩ nũndũ kĩeleelo kĩla kĩvo syĩ andũ maikomaa, makomaa matembete. Nyie ndiũmanya kana andũ ma KWS asikalĩ nĩmaĩvawa. Minister wa wildlife ũla ũendee na kwĩthwa ĩkaa nĩwaĩle kwĩthwa aisisya andũ make. Andũ aa nzou ii nĩmbandĩkĩe andũ, nĩsyandĩkĩwe andũ. Syo nĩ kĩsio na masya andũ makwa. Mũthama nĩwaweta kana nzou syĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene ĩvinda yonthe, vala thano syĩthĩĩtwe itembũanga matangi ma kĩw'ũ na pipes syĩmantha kĩw'ũ na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ mũnene wa kĩw'ũ na kwĩkĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ngalama nene ya kũseũvya mĩradi ĩsu ĩngĩ. Nĩtaseũvisye kĩw'ũ kyaseũviw'e nĩ NGO kĩetete matangi makesĩla mũkuoni maa makathi kũvika vandũ veĩtwa Mathũngũ. Na syĩthĩĩtwe sivunzĩtye matangi asu ikakũna monthe, na syĩkalaa siikũna matangi asu. Na natavya andũ ma KWS mayĩtĩkĩlaa. Namina kũneena na mũnene wa KWS nũleanaa na maũndũ asu. Hivyo, hao watu tutawapea 7 days. Wakikosa kuvuruta hiyo ndovu, ama wafukuze hiyo ndovu, sisi tutaandamana. Ĩngĩ nĩwaweta kana ve na ũleelu mũnene mũvĩanĩ wa KWS ũkava wa Mũtomo, vala waweta kana ndaĩsa ĩtĩkĩla nzou ino ilika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ na kũendeea na kũaa ene nthĩ. Ayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kwĩthĩa me metho ĩvindanĩ ĩĩ nzou isu ilikile mawĩkalonĩ moo. Nthĩnĩ wa kũla twĩkwĩka atĩ vai vandũ andũ makwa matethekea, maina lĩu, nĩmalĩkĩlwe, matangi nĩmavũiwe, na maiĩvawa nĩ mũndũ, na mĩtũkĩ myaka ĩlĩ mĩthelu nĩsyũaie mũndũ, nĩsyũaĩte kana vandũ vetwa Kandenja. Ikakũna. Syumĩte vu na vala inaumĩte kũi Kandenja nĩ kĩlomita karibu 36 kilometers. Kwoou ndikwona ũthũkũmi wa andũ ma KWS me serious. Katĩo, saa 11, nzou isu nĩw'o manokie makuĩte na ndeke na maingĩĩa kũu kwa andũ, ila nĩsyũaie kĩveti kĩmwe kĩ mũũndanĩ kwakyo kĩikũna mĩndo. Oyu twĩ, tũnaneeneaa lĩu, tũnaneeneaa matangi, nĩtũvikie kĩwango kya kũneenea nzou. Nyie nĩenda kwasya ta ũũ, oyu nĩngwenda ũmanya ũndũ tĩtienie na andũ ma KWS na raia, nũndũ ithyĩ twĩ kwitũ, na nzou syuma kwoo ikoka kũtũnyamasya kwitũ. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Martin Mutisya, ũla nĩ ũmwe wa ala me mamutha me mwanya kuma kũye Tala Matũngũlũ, nĩwaeleisye kana ve na vata wa silikalĩ kũkwata mbau andũ ala me mamutha me mwanya kwaĩlya na kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Aineena ĩtina wa kũkomana na nguthu ya ala me mamutha me mwanya isionĩ sya Tala, nũwetie kana nĩmethĩĩtwe mavathũlĩtwe mũno na kũkosa myanya kana maũndũ ma vata silikalĩnĩ, aikũlya asyai kũeka kũvitha syana ila syĩ na mamutha me mwanya nĩ kana kũitetheesya kũkwata maũtũĩka na ũtethyo. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Kwĩanana na Martin nĩ kana aya maveva me mwanya nĩmethĩĩtwe maivathũlwa mũno isionĩ sya ndũanĩ, na ve vala malilikanwa ta andũ ala angĩ na kũtetheew'a kũla methĩĩtwe mekalĩlwe mũno ta kũkwata myanya ya mawĩa. Mwene nĩnĩsĩlĩte maũndũ maingĩ ta nĩ mũndũ disabled kwa community. Mũno mũno ithyĩ andũ disabled nĩtũfeseaa rejection. Na ũkesa ĩthĩa wĩ mũndũ wĩ na vata naitũ, na wĩ mũndũ ũtwonea opportunity. Moseo kwa mũndũ w'onthe ũla disabled ũte mũsomu kana ũtaakoma na kĩsomo, ũsu yu kũũ kwitũ yu, mũno mũno kũũ kwitũ, ethaa e mashakanĩ nũndũ ndesa kwĩtethya, ndesa kũndũ. Kwoou initiative ĩno nĩyambĩĩie nũndũ wa kũmanenga, kũmonethya kana mo ene me na ability ya kwĩka kĩndũ. Vaa ve na andũ aingĩ mũno matenda ũtumia iatũ, no kũla mekwenda o ka skill kanini. Aendeea kũelesya kana mĩsyĩ ya ala me mamutha me mwanya nĩvinyĩkĩte mũno nĩ maũndũ ma kĩũkwati, maũndũ ta kĩsomo, kũtambaĩka, o na angĩ kũkosa lĩu, katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Na naitũ twĩ andũ tenyu, mũtũtetheesye, mũtũkĩlye. Vaa ũũ ndũsyaĩtye ve na andũ aingĩ mũno mekwenda kũsoma, ve na andũ aingĩ mũno mekwenda wheelchair. O na kwĩ angĩ o na makomaa ũu nĩkwĩthĩwa mai na ũtethyo wa mathũkũmĩa. Kwĩ o na andũ aingĩ mũno masyaĩte mathimĩtwe syana, lakini wĩsa kwĩthĩa andũ asu mai na ũwezo wa kũĩthya syana isu. Ndikwenda nyie silikalĩ ketha nĩtonya ĩkatũetee kĩndũ ũkethĩa makwatya kũka kusũkya o nenyu ala matongoetye nĩmathengeea. Makatwosea makyĩtwa kwĩsĩla ikundinĩ, nĩ kenda ũkethĩa nĩmamaandĩkĩthya. Nĩwĩsĩ naetewe mbesa isu mwana oo no naolwa mũio, nũndũ mũio ũsu nĩ mũito na nĩtũkuĩte mũno. O na alĩ maw'o angĩ ndongoetye vaa, ĩmwe nĩmatũkũlasya twĩlea ũmaneenea nĩkĩ? O makatethw'a. Vaa ikũlya silikalĩ kũlilikana aya me mamutha me mwanya na kũmanenge lainĩ wa mbee ĩla kwĩna maũndũ ma vata maetwe kwondũ wa ene nthĩ. Nĩtwĩkwenda mũno mũno, kĩla twĩkwenda mũno mũno, na ndonya ũkũlya silikalĩ yaitũ, na ndonya ũkũlya maybe counties, nĩtwĩkwenda mũmanye kana ithyĩ andũ disabled twĩ andũ tenyu, nĩtũ deserve kwĩthwa na interaction nenyu, nĩtũ deserve kĩla kĩndũ kyonthe inyw'ĩ mũ deserve, inyw'ĩ mwĩyĩta andũ regular. Naitũ ithyonthe nĩtũ deserve, nĩtũ deserve kwĩthwa twĩ family. Ona nĩmwaĩlĩte ũmanya kana ithyĩ bado still no twĩthaa na feelings, no twĩthaa tũendetha na family. Lakini yu ĩkaa ĩthĩa yu situations mbingĩ ithyĩ andũ disabled kwĩthwa na family nĩ challenge nũndũ yu for example takwa yu nĩtwae kĩveti nĩkĩnenge kyaũ na ndi wĩanĩ, ndyũnewa opportunities, nĩngũ face rejection, nĩngwĩka ata, lakini yu moso nditonya blame silikalĩ kana kyaũ, lakini i staff isu sya silikalĩ nĩsyo nthũku. Aingĩ aimakũlya asyai ala mena syana syĩ mamutha me mwanya maiketĩkĩla kũivitha, ateo maendee na ũsumĩlya kũkwata maũtethyo. Kĩla ndonya kwasya ũu nĩona ti kũvitha kwĩ kw'oka, kwĩ mĩsyĩ mingĩ mũno ũtonya ũthi ũkethĩa kana kovetwe ĩkanda ta ngitĩ. Kĩu asyai asu masyaa syana alemavu na mũivingĩa nyũmba kana mũivata basic needs syoo nĩmwĩkaa naĩ. Ĩla nĩ wake up call ya kana vaa still bado no wene ve syana, na asyai aa me proud nũndũ wa syana syoo. Mũndũ ndamanyaa kana ku kekwĩka ata. No ko ka president ka ũnĩ, no we mũtongoi wa ũnĩ, na maybe ve mũndũ ũvungĩtwe nyũmba, keka wasomie, kana maybe keka waumĩlilwe, maybe yu twĩthaa tũineenea kĩndũ kĩngĩ tũte vaa. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, thĩna mũnene wa kũkosa myanya ya mawĩa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na mũno ngalĩkonĩ sya Kalama, umanĩtwe na amũika kwĩthĩwa mate na kĩsomo na maũtũĩka ma kwĩana. Kwĩanana na ene ianda kĩvathũkany'o, amũika aingĩ nĩmalikĩte mũno maũndũnĩ ma ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya kũmila, ũndũ ũla ũtumĩte makosa myanya ya mawĩa. Nĩ kumana na kĩĩ, vala ene ianda me kĩvathũkany'o, evo Chief wa Lumbwa Douglas Kĩtavi ũkũlilye ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe kũmina syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ila waweta ta syĩ kĩtina kya mathĩna ala mekumbĩlĩte ene nthĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Kanisa tũpendane, kanisa tũsaidiane, tũinuane. Ene syanda maineena ĩvindanĩ yĩla makomana na amũika vaa Kalama, nĩmaelesya kana thĩna mũnene wa amũika nĩ kwĩtha mate na maũtũĩka ma kwĩana na kwĩtha mekonetye nthĩnĩ wa syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila, kĩtuminĩ kyu maikosa myanya ya mawĩa ĩla yaumĩla. So kwanza, let us look at a way how we can absorb the skilled youth as we plan to train the unskilled youth for employment. Kĩtumi nĩ kĩĩ nĩmakũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe nĩ kenda mamine syĩko sya ũng'ei na ũlũsani ila syendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na mũno mũno isionĩ sya Kalama. Is our security. Tafadhali, kama sisi ni wakaaji wa Ndumo location, usifiche mwizi. Mwizi ni mwizi, hata kama ni ndugu yako. And I can tell you this fully. If you brought a thief to my court, I would not look at their face. Ukiniletea mwizi kwa koti yangu, mimi nitaangalia tu jina, makosa yenye amefanya, sheria inasema nini, na nitakupeleka. Doesn't matter. If you are my brother, you go to jail. Say that. So, wewe usikae hapa na unajua ndugu yako ni mwizi na kazi yako kuficha. Kwa nini nasema hivi? Wizi wa ng'ombe ama mbuzi hauwezi fanyika kama hakuna local thieves. Usidanganywe. Unajua, siku tu tufunge hii watu wanatuishi vizuri. Mkifichua wezi, tutaishi kwa amani na tutaishi sawa sawa na tutaendelea. Lakini tukiendelea kuwaficha, shida ni kwetu. Kama ni muuaji, atakuua akimalizana na mimi. Because you'll be the only one remaining. So, tumia mbinu nyingine tofauti moja. Tunafanya mkutano, tuseme kama ni area. Tunaangaliana sisi wenyewe. Tunajua vijana wale wako hapa. Kwa hiyo tunaangalia kati ya wale wako hapa, nani anashirikiana na wageni. Mgeni nje. Siku ile ng'ombe ilienda, nani alipatikana? Kufikia sehemu. Mnaanza kumshuku hapo. Hapo mkimtoa na mwambie, "Ni wewe tumeona una coordinate hii wizi." Kutoka hapo, huyo mtu atatoroka, ama ajisalimishe, na mpeane report kwa security agencies. Tuweze kushika huyo mtu, tuinterrogate, na tuweze kujua kiini, na tuweze kuarrest ama kubreak hiyo network. Hiyo umeelezwa, that's how we should do it. Ũndũ wĩ o vo, amwe ma amũika maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩmaelesya kana memete kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa myanya ĩsu nũndũ wa ũlũsani ũla methĩĩtwe maikũsĩa maovisinĩ me kĩvathũkany'o, mayenda silikalĩ ĩtong'oethye andũ ala alũsani na ala methĩĩtwe mayĩtya mavaki ĩvindanĩ yĩla amũika mamina kusũsya myanya ya mawĩa na kũtolongany'a wosani woo. We have a lot of skilled youths in the society who are still unemployed. Na kuna kitu mbaya sana tunaita corruption, ambapo tunasema mtu wangu kwanza nitampatia that chance. Whereas kuna ule mwanarika ambaye amesomea na ako very qualified, na akipeleka makaratasi hapati kazi. That is very bad. Ũũ ũko ĩvindanĩ yĩla ũtalo mũnene wa amũika vaa nthĩ ya Kenya ũendee na kũnyamaa nũndũ wa ũkosa wĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo twĩ saa 1:29. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ nĩthangi ũnengelelya maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.